Nisoenggipa sakantikon Meghalaya News 24 channel-ona rimchaksoa. Da·alni koborrangde. Meghalaya Lokayukta Amendment Bill 2024-ko North Shillong-ni opposition VPP MLA Adelbert Nongrum Assembly-o Mongolbar salo janapangaha aro uako voice note gita jekalako man·aha. Ia bill-ko session-ni somoio janapengon Nongrumni aganani gitade, Lokayukta Act 2021-ni a·doko kam ka·a bilgri batrikgrikaha aro iano adita dingtanganirangko ra·bae Lokayuktani member-rangko bil·akatpilna man·gen ine aganangaha. Da·o Tura jilao tarienggipa Smart Town Project-na Meghalaya sorkari crore 338 tangkarangko sanction ka·ataha aro Jowai jilanaba crore 79 tangkarangko sanction ka·atman·aha ine Skotong Minister Conrad K Sangma u·iataha. Iani bidingo Nongstoin MLA Gabriel Wallangni sing·anina Skotong Minister Conrad K Sangmani aganani gitade, damgni Smart Town-rang Tura aro Jowai ong·a ine aganangaha. Dake ong·engon Gabriel Wallang Skotong Minister Conrad K Sangmako Nongstoinko Smart Town Project-ni ning·o man·chapatna aganangaha. Gabriel Wallangni Nongstoinkoba Smart Town Project-ni ning·o man·chapatna janapanigimin Conrad K Sangmani aganani gitade, sorkari district-ni gimik headquarter-rangkon Smart Town Project-ni ning·o man·chapatna nangnika aro uako dingtang dingtang phase-osa tarigen ine aganangaha. Deputy Chief Minister in charge Transport Sniawbhalang Dharni Mongolbar salo aganani gitade, Baljek Airport-ko kam ka·na department 68 acre a·arangko nangdakkuenga ine Assembly-o aganangaha. Dharni aganani gitade ian Airport Authority of India-ni Baljek Airport-ko kam ka·na gita a·a nangdapaniko janapani ja·man ong·enga. Baljeko da·o dipet a·ani dal·a 120 acre-san donga. Uandake Dharni aganani gitade, a·arangko ra·na gnigipa phase-o tangka crore 3-koba sanction ka·manaha. Uni aganani gitade, art flight-rang ong·onchokna Baljek Airport-ni runway-ko 1100-oni 1750 meter-ona dal·dapatna nangenga. Uasan ong·aigija Dharni u·iatani gitade, Skotong Minister-ba AAI-na bang·a chittirangko iani bidingo seatahachim. Dake ong·genchimoba chonchongipa aircraft-rangnade bidarangba gisik nangja ine aganchakaniko man·soaha ine u·iataha. NCERT textbook-rangko a·doko jakkalna am·engon, Meghalaya sorkari skigiparangna training-ko on·na manchie donsoenga. Meghalayani Education Minister Rakkam A Sangmani Mongolbar salo aganani gitade, ian skigiparangna exam-ni question paper-rangko tarina aro classroom-o skina dakchakani aro skidapani ong·gen ine aganangaha. Education sector MBOSE content curriculum-oni NCERT syllabus-ona ta·raken jitbaaha aro iani gimin Education Minister skigiparangko ki·tapni a·palnikoba poraina aganangaha. Uandake Education Minister-ni u·iatani gitade, Meghalaya Legislative Assembly-ni budget session matchotani ja·man, ua Khasi Author Society, A·chik Literature Society, District Council, stakeholder aro traditional expert-rangko Meghalayani textbook-rango jatni daka rikani gimin on·dapani bidingo gronggen ine u·iataha. It is like this. After introducing to adopt and adapt the English, Maths and Science, the next step will be to train our teachers, because, like, our teachers has to be trained how to set off the questions with the new, what you call, new contents of the textbook, with the new textbook, with the national standard. So I think the Meghalaya Board of School Education and the DRT and the government will work to train our teachers well, so that in being a setting up question paper, being a evaluation, with the teachings in the classroom, outside the classroom, should meet the challenges of present standard scenario. NPP Legislature Cabinet Minister Rakkam A Sangmani Mongolbar salo aganani gitade, Tribal Representation Assembly-o dal·bata ku·rangko nangenga aro NPP-ni miksonganide tribal-rangko ku·cholsan ong·e ra·banian ong·enga. Ua manderangko ruling-ni bak ong·e kam ka·na man·giparangnasa vote on·china aganangaha. Maina ruling-ni dilgipani ku·rang on·akosa, opposition dilgiparangni ku·rang on·ana batede knachakbata ine Rakkam aganangaha. Need a strong heavyweight representation from the region, from the state, who will convince, who will inspire the national politics. Look, suppose I'll just give an example. In 50 years back, Captain Williamson Sangma, with the B.B. Lyngdoh, with B.P. Phuke and other leaders of the state, they have tried for 26 years to get this statehood. How? If the leaders is not there to convince, to inspire the Prime Minister then, Indira Gandhi, nothing should not have been happened so. Therefore, today, there are many problems, like against the tribals, against the Christians, against the developments, against the region. There are many issues to be taken up. In the parliament, we should state that regions should send a louder voice, which have more impact with the present. Suppose, for example, about the inclusion of the Khasi and the Garo language. We need somebody in parliament, in Delhi, who will work hand in hand with the union minister, with the prime minister, with the president. Yes, of course, our honorable chief minister, our leaders are working hard, but we need someone who will, because working with the leaders closely has more weightage, because you can look, suppose if you send the opposition members from Shillong and Tura, will Prime Minister, BJP government will listen? Certainly not. But if there's a leader, competent leaders, and will be in the ruling, right? In the ruling, so they may listen because they will more access to the Prime Minister, to the President, to the other. Deputy Chief Minister in charge District Council Affairs Prestone Tynsong-ni Mongobar salo aganani gitade, Meghalaya sorkari Garo Hills Autonomous District Council aro Jaintia Hills Autonomous District Council-rangna on·kugija dongenggipa dormaharangni bidingo bailout ka·na aganangaha. GHADC aro JHADC ge·gni council-rangan ru·uta jarangoniko dormaha man·gija dongenga. Indake ong·engon, a·dok sorkari ia obostarangni bidingo namatna jotton ka·na ka·dongani kattarangko aganangaha. Kobor ra·chimgiparangna Tynsong-ni aganani gitade, ia obostarangni bidingo da·o ong·enggipa Meghalaya Legislative Assembly-ni budget session-o chanchirimgen ine aganangaha. Indake ong·engon Garo Hills Autonomous District Council uamangni ja 32-na man·kugija dongenggipa dormaharangko on·china Executive Committee-na ultimatum-ko on·angaha. That we are working out. So we are working out. I think you will be able to know because some issues are there where I think the questions and then the motions will come up again during this current session. So CM will say something about it. And we are working out not only for the thing, not only for the Garo Hills District Council, but even for the Jaintia Hills District Council. Yeah, both, not only Garo Hills, Jaintia Hills and Garo Hills, both are not getting their salaries. Whether gazetted or non-gazetted, both are not getting their salary, I'm telling you. So therefore, now from the government side, we are working out. And I've already discussed with CM. That's what I'm saying. Now, I will not say anything much because CM himself, he will speak during this current budget session. Opposition Voice of the People's Party-ni skorong ong·e dilgipa Ardent Miller Basaiawmoit-ni aganani gitade, da·o ong·enggipa Lok Sabha election-o VPP-na mongsonggipade rongtalgipa politics-an ong·a, aro Central-oba indigenous manderangni kakket man·gniko warachakna ong·enga. North East Live-na VPP President-ni aganani gitade, ia party-ko uamang election-o susana mangmangsan tarija, indiba a·doko donggipa manderangni neng·nikanirangko ku·rang on·nasa tariaha ine aganangaha. Indake ong·engon, political appointee-rangni bidingo Opposition Voice of the People's Party a·dok sorkariko gimik political appointee-rangko dingtang dingtang board, commission aro gipin biaprangoniko ra·galnaba dabiangaha. Maina uamang manderangni man·gniko indinsa bon·atenga ine aganangaha. VPP-ni skotong dilgipa uana agreba District Selection Committee-ko taritaipilna dabiangaha. Maina uni nikaniode, uano ruling party-ni member-rangchisa gapatako man·aia. Aro political ong·gijagipa ba politics-o bak man·pagijagipa mandeko iano appoint ka·china a·dok sorkariko aganangaha. So we are always working for the organization, political organization, because as we have mentioned that we are not forming this political party just to contest for election. We are forming this political party so that we can take up issues concerning the state and its people, and we have been doing that since the day we formed the party. You see, there's a lot of issues, but the main issues, as we have mentioned, is to propagate for a clean politics even in the central government, and also for safeguarding the rights of the indigenous people across the country. What is most important is for the restructuring of the District Selection Committee. And we have to ensure that there is fairness and transparency as far as the recruitment is concerned. So it is an open secret that most of the times these committees are being filled with members belonging to political parties, especially the ruling parties. So how can you expect that there will be a fairness and transparency? Therefore, the government should appoint a non-political person, you know, a person who is not affiliated with any political parties, so that we can have a fair interview for the youths. Da·alni koborrangde iarangsan, koborrangni gimin nambate uina sikenchimode, meghalayanews24.com-niko porina gita man·gen. Sakantikon nisoahanina mitela.